Hello, ripengrang. So, da·alni video-kode anga ian ML-ni kosako tarienga, maini gimin maina da·alde ka·o nangenga aro ia Moonton minggipako. Gimikna skang an·ching i·anggen, an·ching epic skin-ko ra·chenggen, chengbone. Anga baucho, ia. Anga Zilong-ni epic skin-ko ra·chengnajok, claim ka·chengnajok, ia ka·jok. Mo. Da·ode ikode mijarangoni ra·na skengachim, indiba da·o ra·man·jok, kuside ong·jok, mamung chinta dongjamo inade. Da·ode, an·chingni ge·sa maiba supply ticket-ni event dongaba, da·ode ina anga unikon diamond man·gipaniko, alamlaichi lucky flip-o, gital an·chingni Kaja-ni skin dongaba mo, epic skin, una angade mikboke mena, iange mena spin ka·nani chanchijok, ne. De ina angade chanchijok, iange mena spin ka·ginok angade bik man·aigen maina ge·gni token-kode man·chenga angade. Da·ode anga ma·sija, ua token ge·gniko first ra·na nangjachim. Ian angni jara dakgipani kam ong·jok ian. Da nibone ram tangka bon·ama, aya. Na·simangna mesokatna da nibone. Ia ge·gni token-kono man·jokbamo. Ia ge·gni token dakgipako ia da·o ge·sa nangkuenga. Da anga 60 diamond-niko anga spin ka·jok. Man·ja. Anga chanchijok mamungja 60-chi man·ja ong·oba. Da·o ia next-gipao man·naba dongani mena. Anga da·batai ka·jokmo. Nibo. Inoba man·ja. Acha, mamung ong·ja. Chanchijok mamung ong·ja. Iade ong·aigen, alamlade expensive ong·aigen, maina anga wish-ko a·bachengon wish ka·man·aha jokona. Alamlade expensive ong·aigen chanchijok. Inoba man·ja. Inoba gisikde manga duk ong·jane. Chanchijok ia changode man·teljok nimina. Debe ia nibo. Ianoba man·ja. Arina matha kharap ong·jokai. Ino deinan. Unigimin anga agana na·simangna, na·simang ia wish-kode ka·chengnabe, jemangan ML kal·enga ba na·simang spin ka·na chanchienga. Na·simangon first token-ko man·ani ja·manosa wish ka·emna ge·gni token-ko ra·boro. Ong·jede anggita na·simangde ronggalgene. Inibata last an·chingde ian bon·aimna nang·na 100 spin ka·emna last-osa man·a token-koan. Dan Kaja-ni skin-ko anga rakkinade man·jok. Indioba chu·gimik bon·atesa spin ka·na nangjokro. Skin-de indiba nama, ra·nade ka·a. Indiba na·simang simsake minha ka·bani. I am the power of light incarnate. Ia nibo bostude tip top, indioba alamala angni daka rikarang ong·jajokro, unigimin alamala na·simangna video taritenga. Maina mijaoni anga ML-ni video-kode ondisa neglect ka·gita rakenga, indiba anga ta·raken ra·bana jotton ka·gen ra·batai gameplay-rangkode mo. So, da·alna de ian, I will see you in the next video. Until then, bye bye. I know gold is not enough.